leikashiya Hyderabad li pamda leida khaleiya Tangkhulnaobing saikorali hithāda YouTube channel li seihā sāngarumkhavai atam samphangngasakluida leida khalei chiwui vang Varivarali ningkashi kachungkha miluishitda leiya. Ithum hithāda okathuili ngayao kahaiya virus hinala ithumli ngachee ngachaolāk eina akha sāngasaklākda leiya. Kala ithum katharan rāzānikhala, katharan rākazānikhala da apam apai makhuila, thāda ngacheelāk eina pamda leida khalei atam pung tharan hili, ithum seihā, Varivarali seihā sā kasā atam khuikāluishitkhavai hithāda khangarānna. Hiwui alung hili ramli leida khaleiya church bingna ayarli pamda leida khaleiya ithum saikorali seihā sāmichingda leida khalei chiwui vang ningkashi kachungkha city churches wui einala nathumli hāngchiphunda leiya, mida leiya. Nathumwui seihā sākhami manga eina ithum khipālikha aja eina tangda kazā haira kaji masamphanglākrang kho. Chiwui vang Varivarali ningkashi kachungkha mida leiya. Nathumwui seihā sākhami manga eina ithum chingri eina pamser fuda leiya kaji hi ningkashi eina ngasoda ramnaobing saikorali hāngngaida leiya. Nathum atam pung kachida ithumli seihā sāmichinglu. Kazāt hina marāzālākla chingri Varena apam hili ngayinda ithum ringphālāk eina Varivarawui sokhami khuiphungda pamlāka. Nathumna atam pung kachida seihā kasā mamalailākla sāmichinglāklu. Ithumnala nathumwui vang sāmilākra kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Arui atam pung tharanli seihā masāranglaga ina Philippians chapter 4 wui verse 6 eina 7 hi pāshokka. Khi ot khawui vang malung maringalu. Kha ningkashi eina ngasoda nathumna khavātvāt chiwui vang Vareli seihā sāda polu. Mikumona maphaningvā kharar Varewui chingri kahai china nathumwui wuklungla ningla Khrista Jishuli khangarumwui alungli haimira da Paulna Philippians naobingli khamathin, hāngkhamathina tuilāka. Ithumlila hithāda situation leida khalei atam pung hitharan hili, ithumlila malung kachā chirchir eina mapamhaiasa. Kha aruihon atam hitharan hili kathārakhala jiakha Varivarali seihā kasā eina ngasoda, Varivarali kapo eina ngasoda, ithum chingri Vare eina pamkhavai chiwui vang Varivarawui ngakkhami chi ithumli tāshungmida ning tāphok eina pamkhavai chiwui vang atam pung kachida seihā kasāli mamalailākla khuikāchinglāksa, kala Varivarali pokakhui atam pung ngasāchinglāksa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Arui ithum saikorana kui mashun zangda Varivarali seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nawui lumashan leishikhami manga eina ithum saikorali chingri Vare eina haimida leida khalei chiwui vang nali ningkashi kachungkha mida leiya. Varivara, ramnaobing, ava avābing, church member bing saikorawui seihā sākhami manga eina Varivara aja rāshungda city li leida khalei Tangkhulnao khipālikha kazāt marāzālākla haimida leida khalei chiwui vangla nali ningkashi kachungkha mida lei kho. Hina Varivara nali seihā sākhamiwui pangshap manga einana kaji hi shānkhuichaoda leida leiya. Aruila Varivara namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Ithum Varivara city li pamda leida khalei khipālikha kala kashi masamphangkhavai nawui Manglā Kathara china mayon khangak khamiluilāklu. Ithum city li pamhaoda Varivara, zākhavai mangkhavai masamphangthuwa kajila masamphanglāk karanu. Apong chi Varivara nana phāmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Kala Varivarā ithumli vātkahai, ithumli makappaithu kaji kachungkha leisālala, Varivarā nana chipemmi mamanda khumkahai, kala chothaira kaji kaji mi khipālikha masamphanglāk karanu. Ithum akha eina akha khāngkhuimi ngarokta, akha eina akha katom ngarokta, Varivarā ningtakpup eina chingri Varena pamngasakmilākla kaji hi Varivarā namingli yangkālaga seihā sāluishitda leiya. Kala Varivarā Hyderabad li leida khaleiya Tangkhulnaobing khipālikha Varivarā phasā manglālila hapkakhano maleilāk karanu. Nawui Manglā Kathara china mayonmida, nawui Manglā Kathara china katommida, kakhanang kakazābinglila Varivarā nana ngachonmilāklu. Arui Varivarā hithāda thotthing chinaochung ani khaninala, stone case kazāda, Varivarā phasāli ngasheilaga pamda leida khalei, chotda leida khalei hila nana theiserda leida khaleina. Ani khanilala Varivarā nana lumashanmida, khāngkashap pangshap chila sangmimilāklu. Kala Varivarā ani khanina ari shaida leida khalei chinala kharai khavān kaho chila samphangngasakmilāklu kaji hi naming singda seihā sāda leiya. Kakhanang kakazā Varivarā ithumna matheivālaga kakazā zangda leida leiakha, nawui ming singda pokhami china, Varivarā nawui pāng theikharei china rāsāzamida kharai khavān kaho chi samphangngasakmilāklu. Ithum hikathā atam pung tharan hili Varivarā ning teohaipaishina. Ithum hikathā atam pung hitharan hili kachihān suitālāk eina okthuihaipaishina. Chieina chikathāla maleikhavai nawui Manglā Kathara china ngākmilu. Nawui Manglā Kathara china mayonmida chingri Varena Varivarā haimilāklu. Ithum ninglum tur eina nana ngachonmida leiya. Nana nganaomilākda leiya, nana yangsangmilākda leiya da nawui tekhamatei phongshoklaga ithum ringphālāk eina apam hili pamlāka kaji hi naming singda seihā sāda leiya. Varivarā ningwui, wuklungwui kakazā kala kachot zangda khalei athum saikora chila Varivarā nawui tui hina athumlila convert sāmida, nana Varivarā kasatmida, ningkhalum kaho chila samphangngasakda, chingri Varena pammingasaklāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Arui atam pung tharan hilila Varivarā ramli leida khaleiya shimkhur bing, chinaongarābing saikorawui vangla seihā sāmida leiya. City li Varivarā naongarābing, ara ngarābing pamda leihaoda kathāda okthuilikhala, kathāda ringda leikhala da malung kachā chirchir eina nikchot chot chunchun eina pamda leida khalei mi kachungkha leilākda leiya. Varivarā athum saikora chilila na leilāka da Varivarā ningkhalum kachihān chila sangmingasakmilāklu. Kala Varivarā ramli athumna namingli polaga ithumwui vang seihā sāmida leida khalei hila Varivarā nana ngashākāmilākda khipālikha kala kashi masamphangkhavai nana mangākmilāklu kaji hi naming singda seihā sāda leiya. Varivarā avāvabingwui vangla seihā sāmiluishitda leiya. Athumlila ramli pamlāsālala Varivarā kachot kashi chinala marāzilāk karanu. Athumwui ot mangā kasā kachiva chilila nana zangmida, nana ngachonmida ringphālāk eina haimilāklu. Phasā khamathā chila milāklu. Varivarā chingri Varena, Varivarā pamkashapwui pangshap chila, leikashap chila, nawui ngachonkhami chi athum saikoralila tāshungmilāklu. Athumli hapkakhano shekakhutla maleikhavai chiwui vang Varivarā nana ngachonmilāklu. Athumna Varivarā machukda leida khalei, athumna plan semda leida khalei saikora chila Varivarā nawui ningkachāng athishurda ungshung vāshung ngasakmilāklu. Ithum Varivarā ramli leida khaleibingla chingri Varena haimilākda leiya kaji hi shānkhuichaolaga Varivarā namingli tekmateida, namingli masotmida ithum atam pung kachida okthuichinglāka, nana ngachonmilāklu kaji hi naming singda seihā sāda leiya. Ramnaobing, Varivarā avāvabing, chinaongarābing saikora khipāshinikha wukkhanang chānpaola mashāngasaklāk karanu. Varivarā nawui nana chikathā saikorawui da makharmilākda, hikathā atam pung hitharan hili nawui ngākkhami, nawui ngachonkhami chi leimichinglāka kaji hi ithum shānkhuida nali masotmida okthuilāka kaji hi Varivarā arui atam pung tharan hili maram hiwui vang namingli yangkāda seihā sāda kapona. Naming china tekhamatei riksang sāchingranu. Amen.